ต่างประเทศได้เดินทางมาร่วมงานเฉลิมฉลองวันชาติที่ 2 ธันวา ครบรอบ 50 ปี ทางคณะรับผิดชอบ ก็คือรัฐบาล ก็คือศูนย์กลางในลาวสร้างชาติ กระทรวงการต่างประเทศ และองค์การจัดตั้งต่างๆ ก็ได้ให้เกียรติกะเกียมในแก่การรับต้อน สันในโอกาสอันสง่าราศีในครั้งนี้ ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญทางดอกเตอร์จันทร์เพ็ง สุทธิวงศ์ อดีตรองประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ และทั้งเป็นคณะรับผิดชอบการต้อนรับพี่น้องเชื้อชาติลาวที่มาจากต่างประเทศมาร่วมงานเฉลิมฉลองวันชาติที่ 2 ธันวาคม ครบรอบ 50 ปี ขึ้น เปิ้นได้กำหนดให้มีการเฉลิมฉลองสามวันประวัติศาสตร์ คือ หนึ่ง วันสร้างตั้งพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ครบรอบ 70 ปี ก็ถือว่าพวกเราได้เฉลิมฉลองไปแล้ว อันที่สอง และแม่นวันสร้างตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ครบรอบ 50 ปี แม่นงานที่พวกพี่น้องจะได้เข้าร่วมในมื้อนี้มื้ออื่นนี้ และอันที่สาม แม่นวันเกิดของประธานไกรสร พรหมวิหาร ครบรอบ 105 ปี ซึ่งเพิ่นจะจัดขึ้นในวันที่ 13 เดือนธันวานี้เนาะ ก็คือว่าบางท่านที่ยังบ่ทันกลับประเทศชาติก็จะได้มีโอกาสเข้าร่วม อย่าลืมบ้านเฮาเด้อพี่น้องลาวที่อยู่ต่างแดน ได้อยู่สนุกสุขแสน อย่าสู่ลืมเสียงแคน เสียงลำสนอ อย่าสู่ลืมเสียงลำ เสียงแคนบ้านเฮา ครับ เสียงตบมือ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 2 ธันวาคมที่จะมาถึง ซึ่งจะได้มีบรรพบุรุษของลาวในการท่องโฮมแผ่นดินล้านช้าง ขอเรียนเชิญ ขอเชิญคุณทูตสารวัตร มีส่วนพิธีการในการกล่าวไป ฮัลโหล ลูกหลานที่ข้างนอก ข้างนอกกัน คน ทางพวกเขา ทางพี่ ทางคณะนำพรรครัฐ โอ้ย ih hnoi daaih naaiv, mienh Janx-Laauv yiem loz-hnoi bun doic mingh, naaiv daaih mbuo gapv zunv doic deix naaiv. Dangh mienh camv daaih, jiex muangx daaih, ndoh kuh mangc bun mangc, งานแสดงศิลปวัฒนธรรมอย่างเป็นทางการ We would like to express our sincere gratitude to Her Excellency Suan Savan Miyake for delivering the official opening remarks to inaugurate the cultural and artistic performance of tonight. ຂໍຮຽນ ພະນາທ່ານ ທອງລຸນ ສີສຸລິດ ເລຂາທິການໃຫຍ່ ປະທານປະເທດແຫ່ງສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ພ້ອມດ້ວຍພັນລະຍາທີ່ເຄົາລົບ ແລະ ນັບຖືຢ່າງສູງ. ຂໍຮຽນບັນດາທ່ານການນຳພັກລັດ, ບັນດາທ່ານອະດີດການນຳພັກລັດທີ່ເຄົາລົບ ແລະ ນັບຖື, ບັນດາທ່ານແຂກຜູ້ມີກຽດທັງພາຍໃນ ແລະ ຕ່າງປະເທດ. Respectful to His Excellency Thongloun Sisoulith, Secretary General of the Lao People's Revolutionary Party, President of the Lao People's Democratic Republic and spouse, esteemed leaders, former leaders of the party and states, members of the National Committee to celebrate the three significant national and historical events of the Lao PDR, distinguished guests, ladies and gentlemen. ບັນດາທ່ານທີ່ເຄົາລົບ, ໃນຄ່ຳຄືນທີ່ເຕັມໄປດ້ວຍບັນຍາກາດອັນເບີກບານມ່ວນຊື່ນ ຟົດຟື້ນຂອງທົ່ວພັກ, ທົ່ວລັດ, ທົ່ວກຳລັງປະກອບອາວຸດ ແລະ ປວງຊົນລາວທັງຊາດ ຮ່ວມພ້ອມກັນສະເຫຼີມສະຫຼອງວັນຊາດທີ 2 ທັນວາ ຄົບຮອບ 50 ປີ ຢ່າງມີຄວາມໝາຍຄວາມສຳຄັນໃນຄັ້ງນີ້, ກະຊວງວັດທະນະທຳ ແລະ ການທ່ອງທ່ຽວ ຍິນດີສະເໜີລາຍການສະແດງສິລະປະວັດທະນະທຳ ທີ່ລວມເອົາລາຍການຕ່າງໆ ທີ່ມີເນື້ອໃນເວົ້າເຖິງຄວາມອຸດົມຮັ່ງມີທາງດ້ານສິລະປະວັດທະນະທຳ ແລະ ສັນລະເສີນໝາກຜົນແຫ່ງການປົກປັກຮັກສາ ແລະ ສ້າງສາພັດທະນາປະເທດຊາດທີ່ແສນຮັກຂອງພວກເຮົາ ຕະຫຼອດໄລຍະເວລາ 50 ປີທີ່ຜ່ານມາ. Excellencies, distinguished guests. ນາ ຊຽງຂວາງ ແລະ ຕາມໄປດ້ວຍບົດເພງໄຊຊະນະເສັ້ນທາງເລກ 9 ຫຼື ທີ່ເອີ້ນກັນອີກໜຶ່ງຊື່ກໍແມ່ນທາງເລກ 9 ມີໄຊ. ບົດເພງດັ່ງກ່າວແມ່ນໄດ້ສ່ອງແສງໃຫ້ພວກເຮົານັ້ນໄດ້ເຫັນເຖິງການຫວນຄືນສູ່ປະຫວັດສາດອັນເລິກເຊິ່ງໃນສະໜາມຮົບທີ່ເຕັມ ໂອລາໂນ ເດືອນດາວເປັນແສງງາມນາອາເອີຍ. ແມ່ນເມືອເດືອນດາວນີ້ຫາລະດັບຟ້າ ລະກາຍສົ່ງແສງໃສ ໃຈໃຄ່ຄວນກະດິງຫ່າງ ຜ່ານຜູ້ນຳພາສີ ຜ່ານມາມີຫຼາຍລຸ້ນ ພຸດເປັນສະເໝີແຫວນ ໜຶ່ງໃນນັ້ນຍັງແມ່ນ ພະມານໃຫຍ່ zoqc haic mbuo mienh. Oix zuqc nduov daaih camv deix yie mbuo ganh zoqc oc. Maaih yie mbuo mangc gaax janx camv dingc ninh mbuo mv longc yie mbuo, yie mbuo ganh, yie mbuo zuqc aengx ganh nduov aamx deix. Mbuo mienh nyei naaiv seix zaangc haaix nyungc yaac zuqc mingh mangc yaac lungh ndiev. Yie mbuo ih hnoi daaih naaiv Janx-Lauv deic-bung bieqc naaiv norm dorngx, norm hoc-dauh, bieqc naaiv mingh nziaauc mangc ninh mbuo zuangx ga'naaiv. Dangh maaih nyungc benx mangc, benx mv benx mangc oc. O, bieqc naaiv Japanese. ຕາມວາລະທີ່ພວກເຮົາໄດ້ແຈ້ງນັ້ນ ດັ່ງນັ້ນຈຶ່ງຂໍປະຊາສຳພັນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາ ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ມາແລ້ວ ທີ່ຕຽມເຄື່ອງແລ້ວ ເຂົ້າມາສູ່ພິທີ ເພື່ອເຮົາຮັບຊົມການສະແດງສິລະປະ ຕ້ອນຮັບຢ່າງເປັນທາງການ. ถ่ายรูปเนอะ ສະບາຍດີຝຣັ່ງເດີ ປ່ຽນທິດທາງກ່ອນ ໂອ້ໂຫ. ສະບາຍດີ. beiv jeiz naaiv lorh siou jaav jeiz deix taaix naaiv Laauh hungh nyauv dongh za'gengh taux naaiv, taux muoz luv six haic lorh gorngv dongh jeiz lorh bangv gorngv mbuo bungx yiem jiv jauv hiuv nor, ninh jaax diex zorqv jeiz nzong siang da'nqaang gorngv zorqv waac zorqv jeiz nzong ih yaac ninh yaac luv kuv waac zorqv jeiz taux wuov mbuo laaix jiex ndortv beiv nyauv dongh deix qiex nor, ninh daaih nzong siang cuotv taux ninh gauh duqv ninh jaax cingx daaih. ผู้ใหญ่ทุกท่านที่สมาคมบ้านเพื่อนยอดของการนี้ เดี๋ยวเราอยากพูดถึงเลขา ในพูดถึงรองประธานของสมาคม Siou, hiuv nor bun jiv jauv hiuv, beiv siou ndau nzong siou haic jiex, รัฐบาล lorh nor, kuv horc jauv beiv dorh gaav lorh nor ninh, zaaix dorh zorqv deix nzong siou, bun jiv jauv hiuv nyei dongh deix qiex lorh nor. Beiv siou ndau nor nzong siou dorh gaav lorh borqc beiv luv waac luv jeiz, taux naaiv yaac luv deix qiex, yuh beiv yaac luv deix qiex, yuh lorh lorh beiv siou ndau, yaac ninh dorh gaav lorh zorqv deix nzong siou, beiv lorh nzong siou, mangc zuqc ndorh diev ndorh daaih bun ninh jaax, hmongv diev ndorh diev nyei deix qiex nor, yaac ih korv nzong, yaac saax haic longc jauv bun ninh jaax hmongv diev lorh ndorh nyei Aa^me^li^gaa diev, deix qiex ndorh nor yaac ih korv deix qiex nor goux lorqc ndau hnangv liuz lorqc naaiv, yaac luv deix qiex piv dongh siou ndau lorqc, yaac nor lorqc ndau saax gorqv siou ndau. พวกข้าพเจ้าทั้งสองรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกร สำหรับพิธีต้อนรับคณะผู้แทนพี่น้องเชื้อชาติลาวจากต่างประเทศได้มาเยี่ยมยามสวนบรรดาเผ่าในมื้อนี้ Ưh, ถือว่าเป็นเกียรติที่เราให้ว่า เรา ใจที่ได้กลับคืนมาบ้านเกิดเมืองนอน ในท่ามกลางการกะเกียมฮอบด้านเพื่อเฉลิมฉลองวันสถาปนา สปป ลาว ครบรอบ 50 ปีพอดี Yie daaih duqv jaax oc, ninh yaac zoux zungv hiong ganh ndongc ninh hiong orv sen mbuoqc qiex nor. Mv geix gauh ganh siev deix saux siev hengx oc, dorh borqc beiv jaax guix jaax dih dorh lorz taux luc lorz nzih oc geix. Oc, duqv nor beiv dorh duqv gongx beiv luv gongx zorngx jaax เฉลิมฉลอง zoux, ninh yaac lorz zorqv dorh ziex jauv hiong nor jauv hiong nor. จุดประสงค์ของพิธีในมื้อนี้ก็เพื่อดำเนินกิจกรรมหนึ่งที่นอนในหนึ่งในแผนงานต้อนรับพี่น้องเชื้อชาติลาวจากต่างประเทศมาเข้าร่วมพิธีอันยิ่งใหญ่ ในการเฉลิมฉลองวันสถาปนา สปป ลาว ครบรอบ 50 ปี Caux ndau wuov ndau beiv luv horpc piev gaux ninh zoux gaux ninh ndau wuov nzorng nzorng. Luv siev nuov nor beiv jauv gongx zorngx, wuov beiv jauv kaeqv gaux duqv gongx beiv gongx zorngx. Beiv yiem wuov jienv gaax wuov ngorc ninh nzorng cuotv daaih nyei ndau hiong nor, wuov winh dien ninh yaac hopv zorqv ziex jauv hiong lorqc. เป็นเกียรติเข้าร่วมในพิธีมื้อนี้ ยินดีต้อนรับท่าน จันทร์เพ็ญ สุทธิวงศ์ อดีตรองประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ก็ให้เกียรติเข้าร่วม ขอชมเชย Siev siev daaih dorh ninh gorngv จันทร์เพ็ญ สุทธิวงศ์ อดีตรองศูนย์กลางศูนย์แนวลาวสร้างชาติ wuov nor, ขอเชิญเลย wuov deix nor za'gengh nor. เฮียน ท่าน เยียเกอ ยา นจ จงตัว อดีตรองประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ก็ให้เกียรติเข้าร่วม ขอชมเชย Siev siev dorh yie gorngv เยียเกอ ยา นจ จงตัว อดีต mangc, zuangx ga'naaiv la'haaix. Da'naaiv ninh mbuo ziqv mbiaauc bun mienh nyanc. Norm dorngx mv baac ninh zoux yaauc nyei oc. ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ເຫັນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.